E o tatou tatalo. Ia malie upu a lou gutu ma mafaufauga o matou loto i lau faafofoga lo matou Atua o lo matou papa ma le na te togiolaina i matou. Amene. O fia faaaogaina le tusi o Teuteronome i lona mataupu e 4, ae o se vaega o le fuaiupu e 10. Ina potopoto mai ia ia te au le nuu, ia latou faalogologo mai i au upu, ina ia aoaoina ai i latou, ina ia matatau mai ia te au i aso uma latou te ola ai i le fogaeleele, ma ia latou aoao ai ia latou fanau. Ina potopoto mai ia ia te au le nuu, ia latou faalogologo mai i au upu, ina ia aoaoina ai i latou, ina ia matatau mai ia te au i aso uma latou te ola ai i le fogaeleele, ma ia latou aoao ai ia latou fanau. Manatu autu o le vaiaso lenei o lo faaupuina fai mai o Atua ese. O Atua ese. E le faigofie ona faamatalaina po o le a le faamoemoe o le manatu autu, ona o le tele o manatu autu pei o manatu autu o lo o faamatalaina ai se mea lelei, se faamoemoe lelei ina ia atiae ai le soifua ma le ola o le tagata kerisiano. A o lea la ua aumai le manatu autu fai mai o Atua ese, ia ua le iloa la po o le a le mea e ala ai ona aoao tatou i ni Atua ese. O le a le faamoemoe? Ae i ai le talitonuga e faapea afai e te iloa le mea sese, ia pe te iloa le mea leaga, ia ona aoaoina ai lea o oe i le mea lelei. Seiloga ua e iloa le leaga, ia ona faatoa mafai lea ona taitaiina oe i le mea lelei. Tai pei o le tala foi lea i le ui'i faamaumauoa. Ana le oo lava le olaga o le ui'i faamaumauoa i le toilalo ma puapuaga, ma oo i le olaga faamativaina, ma oo ina aai faatasi ma puaa, na te le iloa le mea e tau o le atamai, na te le iloa foi le mea e tau o le salamo. O le tala la lena o lo o agai le faiga o le faamatalaga i le iloa e le tagata o le mea vaivai po o le mea le lelei, ina ia mafai ona aoaoina ai o ia i le mea lelei. O le mea la lea e ala ai ona taua le manatu autu lea o Atua ese. A mafai ona tatou iloa le mea e tau o le Atua ese po o le Atua sese, ia ona tatou iloa foi lea po o le a le mea e tau o le Atua moni. Ma e foliga mai o le taua lea o le manatu autu, ona o lo o i ai vaega o le tala ma aoaoga faale-Tusi Paia i totonu o le feagaiga tuai ma le feagaiga fou o lo o faamatala ai itu ia e lua, o mea lelei ma mea faaletonu, o mea e atiae ai le olaga o le tagata ma mea vaivai, afaina ai le soifua ma le ola o le tagata. Mo le lauga la i le taeao nei, tatou te taumafai muamua ina ia maua le tatou malamalama po o le a le mea tau o le Atua, aua tatou tutupu mai lava aoaoina tatou i fesili ia e lua. O ai na faia oe? O le tali, o le Atua. O ai lou faaola? O le tali, o Iesu. Ae le o faamatalaina e fesili ia, po o le a le mea e tau o le Atua. Na o le fesili, o ai na faia oe? O le tali, o le Atua. A o lea la e le o faamatalaina, a o le a lea mea o le Atua? A o a foliga o le Atua? Ae faafefea ona ou iloa le mea e tau o le Atua? Fesili ia, e le o taua i totonu o fesili masani ia e aoaoina ai tatou. Pau lava lea o le fesili, o ai na faia oe? O le tali, o le Atua. Ia ona tatou ola ai lava lea i le tali, i le fesili ma le tali lea. Seasea ona tatou fesili, a le a ea lea mea e tau o le Atua? Ae faapei foliga o le mea e tau o le Atua? Ae faafefea foi ona ou iloa a mea o lea e i ai le Atua? O le a le auala e mafai ona faamatalaina mai? Aua afai e tatou te le malamalama i le mea e taua o le Atua, faafefea la ona tatou iloa le mea e tau o le Atua sao ma le Atua sese? Le Atua moni ma le Atua ese. Pei ona aumai i le manatu autu, o le Atua ese. Afai la ou te le iloa le mea e tau o le Atua, faafefea la ona ou iloa le mea e tau o le Atua ese? Faafefea ona maua i le malamalama o le tagata faatuatua ma le tagata talitonu le mea e tau o le Atua ese? Pe afai ou te le iloa le mea e tau o le Atua. Talitonu o le faamoemoe lea o le Tusi Faitau lea na tatou faitauina mai le feagaiga tuai. O lo o faamatala e le tusi mai le feagaiga tuai le feagai ai o Isaraelu ma le Atua lea ua valaauina i latou. Le Atua lea na aumaia i latou mai Aikupito ma aumai i latou i le nofoaga lea e taua o Horepa, lea ua fai ai le osiga feagaiga a le Atua ma lona nuu. Talitonu e leai se mai nei tagata e toatele e ova i le 500,000 tagata na o ese mai mai Aikupito, atonu o le toatele o latou latou te le iloa le mea e tau o le Atua. Na iloa foi o le toatele o latou o lana o lava, o le a lava le mea e tafe i ai le o a tagata, ia ua o atu ai foi latou e aunoa ma lo latou iloa po o le a le mea lea e o ai. Ae ina ua feagai ma le Atua ma fetalai le Atua ia i latou, o i ina faatoa amata ai ona malamalama Isaraelu i le mea e taua o le Atua. Lea la e mafua mai ai le fuaiupu lea ua avea ma matua o le fetalaiga lea a le Atua ia Isaraelu. Ina potopoto mai ia ia te au le nuu, ia latou faalogologo mai i au upu, ina ia aoaoina ai i latou, ina ia matatau mai ia te au i aso uma lava latou te ola ai i le fogaeleele, ma ia latou aoao ai i a latou fanau. Taimi muamua lea ua lagona ai e tagata Isaraelu le mea e tau o le Atua. O le Atua e i ai lana afioga e momoli mai ai lona finagalo. O le Atua e i ai lana upu e momoli mai i lona nuu. O le nuu na ia aumaia, o le Atua na ia aumaia le nuu mai lona nofo pologa, a o lea ua na faia le saolotoga mo i latou. O le Atua na ia faasaolotoina mai i latou mai Aikupito, a o le Atua o lea ua faalatalata mai foi ia i latou. E le o se Atua mamao, o le Atua lea ua lagona atu lona leo. O lo o faamatala mai e le tusi o Teuteronome o le Atua Ua ia faailoa mai lona mamalu ma lona silisili ese e le iloa atu e le tagata a o lo o faalogo i lona siufofoga o fetalai mai. O le Atua ua na faapotopotoina mai lona nuu, se i faalogo i lona fetalai mai, ina ia avea lana upu folafola e matatao i ai tagata ma ola ai i luga o le fogaeleele. A o le upu foi e mafai ona gasolo mai mai le isi augatupulaga i le isi augatupulaga. Fai mai ina ia matatau ai outou ma outou aoao ai i outou fanau. Fai mai o le Atua e i ai lana Tulafono. O le Tulafono e aoaoina ai lona nuu, ma ia iloa ai e lona nuu lona finagalo. O le Atua e faaali mai ma faailoa mai, ae le iloa e se isi. Foliga mai o faamatalaga ia o le Atua lea ua momoli mai le mea o lo o finagalo ai mo lona nuu o Isaraelu. O i foi na osi feagaiga ai le Atua ma lona nuu. O oe o lou nuu, o au o lo outou Atua. A o le Atua foi lava lea o lo o taua i uluai tusi o le feagaiga tuai, o le Atua na ia faia le lagi ma le lalolagi. O le Atua foi na ia faia le tagata i lona lava faatusa, ma manava i ai e le Atua lana manava ola, lea e ola ai le tagata soifua. Le Atua lena. Le Atua lena lea ua fesagai nei ma Isaraelu. O le Atua e na te taitai le soifua ma le ola. A oo la ina faamatalaina le mea e tau o le Atua i molimau a le Tusi Paia, o le Atua lena, o lona aoaotetele lena, o le Atua foafoa, o le Atua na ia faia le lagi ma le lalolagi i lona lava finagalo paia. Ma o le Atua foi na ia faia le tagata ola o oe ma au i lona lava faatusa. Le Atua lena lea ua fesagai ma Isaraelu ma ua faalogologo Isaraelu i lona fetalai mai. Ma o le Atua o lea ua na aumaia lana Tulafono i lona nuu, taitaiina ai o latou ola. E le gata o i latou, ae faapena foi a latou fanau. Le Atua lena lea o lo o taumafai le tusi o Teuteronome e faamatala mai. Ma o le faamatalaga foi lena mo tatou, mo oe ma au o le tagata o lo o faitau. A o le upu o la e na momoli mo Isaraelu lona nuu, a lea ua faaauala mai ai mo oe ma au ma lou silafia. O le fesili la, le a la le mea e taua o le Atua? Lea ua faamatala mai e le tusi o Teuteronome, mea na tau o le Atua. Ma o le Atua foi lena, lea lava o lo o faaauauina lona i ai faatasi ma i tatou. Taua le iloa o mea ia i le faamatalaina e le tusi o Teuteronome, aua na uma loa ona faamatala e tusitala o Teuteronome mea ia e uiga i le Atua ma lona faaali mai, ma lana Tulafono ma lona finagalo ina ia faalogo lona nuu i lona fetalai mai, ma ia aoaoina ai i latou ina ia popoto ma atamamai, ona faamatala loa lea e le tusi o Teuteronome le mea e tau o le Atua ese, po o le Atua sese. Atonu e leai se eseesega o le mea lea o lo o taumafai ia le tusi o Teuteronome e faamatala mai ia i tatou ma le mea na tupu i le talafaasolopito o tatou o tagata Samoa. Aua o la e sa talitonu o tatou matua ma o tatou tuaa i Atua ese. Tatou iloa tala o tatou tuaa, a o le i oo mai le talalelei. Fai mai faamatalaga o la e sa talitonu i manu, Fai mai o Manufelelei. Fai mai sa talitonu i i'a, se tasi o i'a o lo o taua soo i tala o tagata Samoa i i'a sa avea ma o latou atua, o le i'a lea o le anae. Fai mai foi e toeitiiti lava tofu ia le nuu ma o latou atua, ae foliga mai o atua ia o la e sa talitonu i ai o tatou tagata. E le tasi la se atua sa talitonu i ai o tatou tagata, e le mamao tele atu le taimi lea e talanoa ai, 1830 faatoa oo mai ai ia le talalelei i Samoa. Foliga mai i le vaega lona lua o le tusi lea sa tatou faitauina, o lo o faamatala ai e le tusitala o Teuteronome i tagata Isaraelu mea e taua o atua ese po o atua sese. Mai le faaupuga a le tusitala o le tusi o Teuteronome, ne i leaga outou ia te outou, ma outou faia mo outou se tupua ua ta. O le faatusa o se tupua e tasi, o le faatusa o se tane po o se fafine, o se faatusa o se tasi manu e tataa, o se faatusa o se manulele e lele i luga, o se faatusa o se tasi mea e totolo i le eleele, po o se faatusa o se tasi ia o se sami i lalo o le eleele. Ne i tepa ae foi ou mata i le lagi ma e iloa le la ma le masina ma fetu, o au uma o le lagi, ne i tosina ai oe e ifo i ai. E ai lava ma se eseesega o le mea lea e taumafai ia le tusitala o le tusi o Teuteronome e faamatala i tagata Isaraelu ma le mea o la e sa tupu foi i tagata Samoa i le 1830. O le suiga o le iloa o le tagata, o le eseesega o le mea e tau o le Atua moni ma le Atua sese. O manino lelei le suiga lea o le lagona o le tusitala ina ua uma ona faamatala le fetalai mai o le Atua ia Isaraelu, o au o le Atua. O le Atua na aumaia outou mai lo outou nofo pologa. O le Atua lea ua na aumai ia te outou lana Tulafono e aoao ai outou ina ia outou poto ma atamamai, ma aoao i outou fanau. O le Atua e vaai mai ai isi nuu ia te outou ma latou faapea ane, se nuu ina popoto ma atamamai. Le Atua lena lea o lo o aumai e le tusi o Teuteronome ona eseesega mo tatou. Tatou te iloa ai le mea tau o le Atua moni ma le mea tau o le Atua sese. E i ai se eseesega o le tala lea sa tatou faitauina ma le tala o le tala faasolopito o tagata Samoa. E masani ona faamatala e o tatou failauga o le vaitau o le pogisa, le vaitau o le valea ma le leiloa. A o lea la ua tatou oo mai i le taimi ma le vaitau e tatou te iloa ai le Atua moni. O le Atua na ia faia le lagi ma le lalolagi ma mea o tumu ai. O le Atua na ia faia le tagata i lona lava faatusa ma manava i ai le manava ola, ma tatala le avanoa o le mafutaga a le tagata ma lona Atua. Le Atua na ia naunau ina ia lelei le tagata, ae peitai ua agasala ma ua fulitua le tagata, a ua toe saili mai lava le Atua i lona alofa tunoa e ala i lona lava alo pele, ma ua na aumaia le faaolataga mo le tagata agasala. Tala na tatou faitauina mai le feagaiga fou, O le tala o le o atu o Paulo ma Panapa i le nuu e taua o Lusa. Ma o le nuu lea o Lusa o se vaega o le aai e taulata i le nuu lea ua taua i le taimi nei o Turkey po o Take i lona faasamoaina. O i la na afe i ai ia Paulo ma Panapa, ia ma tau atu ai i le tagata ua leva ona nofo pipili. Ia, ma ua faalogo la le tagata pipili lea iā Paulo ma Panapa, ia ma ua manao ina ia faamaloloina o ia. O le nuu la lea o Lusa o le nuu e faapaupau. E le iloa i le nuu lea le Atua ma lona faaali mai e ala iā Iesu Keriso. Lea la ua afe i ai ia Paulo ma Panapa i la la galuega talai o le talalelei. A lea la ua afe atu, ua vaai la tagata o le nuu lea i le faamalologa o lea ua fai e Paulo ma Panapa, o le tagata pipili lea. A lea la ua o ane nei tagata o le nuu, ua manatu tagata o le nuu, o Panapa ma Paulo, o faaaliga ia o latou atua lea e talitonu i ai. Ia ma ua manatu ai, o latou atua ia lea ua faaali tino mai iā i latou. Ia ona o ane loa lea, ua mananao se i osi ni taulaga iā Paulo ma Panapa, ona i lo latou talitonuga, o le Atua lea o latou lea ua faaali mai e ala iā Paulo ma Panapa. Lea la ua taofi e Paulo ma Panapa ma fai ai le faamatalaga muamua, e le o maua ni Atua, tusa tatou, tatou uma o tagata ola. Lona lua, ia outou o ese mai i lo outou talitonuga faapaupau. Ia tua ese, ma ia outou talia le Atua ma lona faaali mai e ala iā Iesu Keriso. Tala atoa lena lea sa tatou faitauina, ma o le agaga lena o le tala. Tele tagata e manatu latou o latou o Mesia, o latou o Atua. Ia, ma ua i ai foi tagata ua manatu lava latou e faailoa o latou tulaga Atua. Le isi lea agasala o le uluai tagata na ala ai ona pau, ina ua faasee le gata, a oulua ai i le laau lea, ona avea lea o oulua pei o ni Atua. Lua te iloa ai le lelei ma le leaga. E see loa le talitonuga lea mai le tagata a mea o ia o le Atua, ia ona sese atoa loa lea o le soifuaga ma le ola o le tagata agai i luma. Tatou lava ia o tatou o tagata ola na faia e le Atua i lona faatusa. Na fafau i aao o le Atua i tatou. A ua finagalo alofa le Atua ina ia manavaina mai lona agaga mo i tatou, tatou te ola ai. A oo la ina vaivai lo tatou faaaogaina o le agaga lea o le Atua o lo o ia i tatou, ona tatou o ese lea mai le sootaga ma le Atua a ua tatou faia mea sese. Ae a taitaiina i tatou i le agaga o le Atua, tatou te mulimuli foi i le mea o lo o finagalo ai le Atua mo i tatou. O le upu a le Atua na fetalai mai e fai ai le foafoaga, ma o le upu foi lea a le Atua lea o lo o momoli i lona nuu o Isaraelu, lea na o atu e faalogologo i ai. O le upu lava lena lea na afio mai i le lalolagi e ala iā Iesu Keriso, lea na fetalai ai o au nei o le ala ma le upu moni ma le ola. E le alu atu lava se tasi i le Tama pe a le ui mai ia te au. O le Atua moni lena. O le Atua lena, lea e ala ai ona tatou o mai tatou te tapuai ona o le talitonuga o i tatou. O le alofa tunoa lea o le Atua mo oe ma au, ua faaali mai ai le Atua moni e ala ia Iesu Keriso. Le Atua foi lea ua na faia le togiola mo i tatou. O lona soifua ofoina mai, faamomomoina ma faamaligiina ina ia na faia le faamagaloga mo i tatou. Fetalai le Atua ia Isaraelu ina potopoto maia ia te au le nuu, ia latou faalogologo mai i au upu, ina ia aoaoina ai latou, ina ia matatau mai ia te au i aso uma latou te ola ai i le fogaeleele, ma ia latou aoao atu i a latou fanau. E o tatou tatalo. Matou faalogologo i lou fetalai mai, ina ia o matou iloa ai o oe o le Atua moni, ma ia matou o ese mai ai i atua sese mai tua ma atua faapaupau, ae matou mulimuli lou finagalo ma lou fetalai mai. Faalototetele mai matou o lau fanau, ina ia o matou iloa oe ma lou finagalo. Aua ua matou tatalo e ala i lou suafa Iesu. Amene.